Oleme Vigala jõe ürgorus. Sellest kohast siit läks omatahteline ürgjõgi kümneid tuhandeid aastaid tagasi. Nõukogude aeg suunas jõe sinna, kus ta meid praegu ümbritseb. Minu sõprus Maša Makitaga, Aku Trimmeriga, mis iganes seeria ta meil siin on, on viinud selleni, et ürgloodus, kuhu me kevadel koos tulime, meie seitsme paitamise ringiga on võtnud täiesti teise ilme. Et ühest küljest on tekinud siia neid taimi, mida me kõige rohkem vajame, lisaks angervaksale ja põdrakanepile tohutult vaarikat, siis kusagilt on siia ilmunud lupiinid, mustad sõstrad, metsmaasikad, tõeline müsteerium toimub. Ja selle kaaslaseks on olnud Maša, ma alustasin temaga õpinguid sellest, et me õppisime siit ümber postide trimmerda, mis seda ma nimetan siis horisontaalseks kooliks, selle horisontaalse kooli kaas. Nähe oli mulle kõigepealt muistlusoob. Kui hästi ma trimmerdan, selleks maksma terve komplekti lend terasid, et siis nagu kilpmoodin tõmbuvad oma pesse tagasi. Juba ma oskan, aga siin ma siiski eelistan töötame lindiga. Ja siis mitte automaatis, vaid keisse käiguga. Ja siis, kui mul läks üle võistlemissoov horisontaal trimmerdamise alal, siis tekis mul seoses vertikaal trimmerdamisega. Esiteks. No nii, ja nüüd me otsime kogu jäin. See on. Jaa, aga seda konkreetselt kasutada ei saa. Juutu räägin lõpuni sõnaga see, mida ma praegu näitasin, on siis Pokule soengu tegemine. Ja see käis läbi suve sellise arvestusega, et ma ei püganud ära ühtegi sellist taime, mida oli vaja mesilastel. Ma õppisin enne ära peletama konni ja restikuid. Tõsi küll tigusid ma ikka endale hekseldasin näkku hoolega. Ja siis kogu suve jooksul mul on hukka saanud üks konn talli ees. Väga vabandan, aga üks läks. Ja ühest restikust ma sõitsin täna maja ees autoga üle. Ma vabandan veel kord. Aga Mašaga me õppisime säästma selles võttes esiteks taimi horisontaalselt vertikaalsele täpsusele üle minnes, et ma alles siis niitsin ära pealmised, kui nad olid ära õitsenud, mesilased olid oma saanud ja oli see taimerahvas siin saanud ennast paljundada. No võt, ja siis, mis puutub universaalsesse tasandisse, siis sellega on praeguseks nüüd see lugu, et kui me lõpetame seitsmenda ringi, iga ring on olnud umbes 5 kilometrit, et siis peatselt jäävad minu 4 akut jõude ootama järgmist kevadet, juhul kui ma ei lähe ära universaalseks nende akudega. Universaalseks minemine tähendab esiteks naiselikkusele panust, see on siis varastolmu ime ja millega ma saan meie arvukate kasside koerte karvad nii autodest kui majast kokku krattida ilma, et ma hiid kärherid kogu aeg järel peaks. Siis teiseks tähendab see universaalseks minemine, et tuleb maija ketas saag väikeste täpsete asjade tegemiseks. Kuna meil on 400-aastane kodu, siis seal ikka neid väiksid täpsed asju on.
kolmas universaalseks minemise tasand on akutrell. Et kuigi meil neid säänseid ja määnseid on, mul peab olema üks, mis on minu akuga minu vöö küljes. Et täpselt see, mis parasjagu on seina küljest lahti, posti küljest lahti, et see ei tähenda, et ma pistan siis jooksu kuhugi ja hakkan teda taastama niimoodi. Aga kõige tähtsam. Koos Masha Makitaga tuli minule täiesti uus elu, sest neljanda akukülge tuleb akusaag. Akusaag hakkab minu käes tegema puitskulptuure. Lõpetasin keskkooli niimoodi, et klassijuhataja Olev Mengel kirjutas mulle iseloomustuse kunstiakadeemia jaoks ja minust pidi saama skulptor. Minu viimased skulptuurid, mis ma tegin, on Pärnu linna pidi laiali ja siis sellele kursusele läksid õppima Tauno Kangro ja Rait Pärg. Selge, et ma oleks sealt pidulikult mööda astunud ja nii minust kirjutaja sai. Ja sel aastal on minu uuesti sünd comeback. Kõigepealt ma teen seda ettevaatlikult ja häbelikult puukuuris. Ma hakkan vigur saakima skulptuure, millest ma olen kirjutanud nii paksu raamatu. Ja nüüd ma teen seda siis reaalselt ise ka. Nii et see on täiesti Masha Makita teene, et ühest küljest ma olen üle pea sukeldunud tervendavate taimede maailma. Neid siin hooldades ja pihustades ma olen saanud teada, et meil on siin ibuprofeen, aspiriin, tauriin, absoluutselt kõik, mida iganes tahta oskad. Ja teisest küljest lähen ma kätte puitskulptuuride kunstnikuks ära. Ma luban. Joo, nii. Ja nüüd on mul vaja ära vahetada see siin. Võid kinni panna.